Михаил Игнатьев патне пӗр хӗрарӑм килнӗ. Ку ыйтупа ҫӳресе ывӑннӑран-тӗр вӑл хӑйӗн сӑнне кӑтартасшӑн мар. Людмила Ильиничнӑн хӗрӗ 5-6 ҫул каялла хваттер илнӗ пулнӑ. Халӗ вӑл ҫемйипе амӑшӗ патӗнче пурӑнать. Халӗ ҫурта урӑх подрядчик туса пӗтерет. Хӗрарӑм вӑл та шанчӑксӑр пуласран хӑрать. Михаил Игнатьев пая кӗрсе ҫурт туянни яланах теветкеллӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсен татах тӳлеме тивни куҫкӗрет. Конкурсный управляющинче конкурсный массине хатӗрлесе терсессӗн объявлени панӑ хыҫҫӑн сире кунта ответсене панӑ. Вот унта миҫе алчичи алчакӑрсем те тӗлесӗр. Ҫавӑн те сутӑнать открытый аукционра. Унта эп те никама та илӗртесе вӑйпа кӗртсе яраймасть. Желающисем те ирӗкпе илеҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн те сирӗн мӑнтаран ҫухату пулма пултарать или тупӑш пулма пултарать. Вот хакланӑ хыҫҫӑн только пӗлме пулать. Кӳкеҫре пурӑнакан Владимир Крюков вара поселокри интернат шкулӗ ҫумӗнче кадет корпусӗ уҫасшӑн. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре воспитанине пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кадет корпусӗ кирлине палӑртрӗ. Анчах та ӑна Шупашкарти кадет шкулӗ ҫумӗнче тӑвасшӑн. Районти шкулсенче кадет класӗсене ытларах уҫма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Александр Петров.